Banda ang bata. Banda counter. Grabe naman talaga. Pag nanalo ang bata, ilil match ha. Panghilil match guys. Nanalo ang bata, hilil match sila guys. Yung uban daw, ano? Hindi ka na pumasok. Murag delikado na. Okay. Relax. Tingin pa lang sa live yan. Boss, iping. Asa ni banda, boss? Naroon din sa 7-Eleven, boss. Dari sa Matina Playa. Nasaluyo sa 7-Eleven. Okay. Para tapusin na ni Junjun sama. Tapusin na guys. Ano? Hindi talaga naka-ilil match ang bata. O hindi na pinagbigyan ha. Sport game na. Kawawa na lang yung bata guys. Nice game, Gavin.